Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati." Wa fi haditsil ukhra, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat saudara geutanyoe nyoe dalam rangka pengajian, yaitu tentang Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, terutama sekali pada gurée-gurée ulôn tuan nyang ka hadir malam nyoe, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah, lôn tuan lakée meu'ah gurée, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu karena watée hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Juga yang lôn tuan muliakan, kakanda yang ka geuundang atau geuhôi lôn tuan untuk hadir bak teumpat nyoe yang sangat lôn tuan muliakan, dan juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Kemudian juga kepada para panitia yang ka bersusah payah yang sangat-sangat lôn tuan hormati. Di dalam kesempatan nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, terima kasih lôn tuan kepada moderator yang ka geuhôi lôn tuan, untuk dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Siat teuk akan lôn tuan sampaikan, ubena ileumèe nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, pertama sekali, nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilèe lôn tuan meulakèe meu'ah. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watèe bapak ibu deungoe, tupèh peurasaan kadang teuk watèe kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilèe lôn tuan meulakèe meu'ah. Peu ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Yang kedua, keuhadiran lôn tuan malam nyoe ibu bapak, harapan lôn tuan banmandum pada ibu bapak malam nyoe, bèk wa nyoe anggap lôn malam nyoe sebagai teungku, bèk wa nyoe anggap lôn malam nyoe sebagai penceramah, bèk wa nyoe anggap lôn malam nyoe sebagai gurèe. Tapi peucit, bagi bapak ibu lôn tuan banmandum, anggap ulôn malam nyoe bapak ibu sebagai aneuk yang datang dan belajar berbicara di tengah ibu dan ayah-ayahnya. Bagi gurèe-gurèe lôn tuan, harapan lôn tuan gurèe, anggap lôn malam nyoe gurèe sebagai murid yang datang dan berbicara, belajar berbicara di tengah guru-gurunya. Adik-adik lôn tuan banmandum, anggap lôn malam nyoe adik sebagai abang yang datang dan berbicara di tengah adik-adiknya. Kon jeuet meunan? Alhamdulillah. Nyoe meunyoe ka jeuet lagèe nyan ka lheueh geutanyoe. Takheun-takheun deh. Adik kheun keu abang biasa. Ha, bak beungèh-beungèh ilôn kuwoe malam nyoe tu bèk mè preh-preh di bak gunong. Nah, kan. Dah lah ya. Kemudian yang keulhèe, nyoe malam nyoe dakwah tanyoe ataukah pengajian tanyoe malam nyoe bahasa Aceh Selatan? Jeuet? Bukan jeuet tawoe. Ilôn malam nyoe dumban jeuet. Oke, kan. Jadi bahasa Aceh Selatan nyoe adak na bang-bang ibu-ibu lôn tuan banmandum teuk nyang kureueng-kureueng muphom ngon bahasa lôn. Peumuphom-muphom ju. Paksa beumuphom mangat bagah selesai buet tanyoe malam nyoe. Kemudian malam nyoe tanyoe ibu bapak hana trép. Bèk sampai gara-gara tapeugot lagèe nyoe teuk teulat tapiôh, han ék tabeudôh singoh hana teumeu-teumeutôp. Gini aja kan? Jadi nanti jagalah ukhuwah silaturahmi kita, jagalah kerukunan dan kedamaian tanyoe di dalam antar kita bermasyarakat, bersaudara dalam menyongsong pemilu yang esok hari kita laksanakan. Seubeutôi jih malam nyoe malam pesta demokrasi tanyoe. Ya. Jadi sabe meugèt-gèt tanyoe. Ha, bèk meupaki-paki sabe-sabe tanyoe. Dah lah ya. Perjalanan nyoe ka tamulai, nyoe ka tamulai. Ibu-ibu nyang han ék deungoe, bapak-bapak tu nyang han ék deungoe lé jijak woe ju. Ha, meunan. Maksud jih kon nyoe ada sok-sok ikeu ngon. Ha, nyoe woe. Hana masalah. Rot keu jeuet woe ju. Ilôn han jeuet keu até. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Mangka hana lé awak nyoe inoe, peubuet lé inoe. Nah. Jadi nyoe, abang nyang tukang telepon lôn tuan geuyue peugah masalah seumayang. Ha, meunan. Ata gob cok ju yue kheun. Seumayang bèk tinggai. Kheun keu gob kheun ju. Seumayang bèk tinggai. Akhirnya. Nyan keu soe? Surah nyan keu soe? Keu ureueng nyang gohlom seumayang. Bagi tanyoe nyang ka taseumayang ban bèk tapeusaban lé ngon awak nyan. Meunan jih. Jadikanlah solat kita itu sebagai benteng daripada tubuh kita untuk bermaksiat kepada Allah. Nan. Jadi meunyoe taseumayang, tanyoe keu gob takheun laju. Jeuet, jeuet. Dah hana jeuet lagi ban takheun. Jeuet kan? Cuman ibadah seumayang tanyoe tajok keu gob. Meunan. Singoh soh tanyoe di akhirat. Ya? Jadi ka nyan seubeutôi jih hana mangat lôn peugah lé, sabab ka lheueh lôn peugah dilée. Ha, meunan. Ka gét that dum ka ibu bapak deungoe. Cuman malam nyoe ingin lôn tuan sampaikan tentang tamsilan di ketika Rasulullah perjalanan dari Baitul Lahmi menuju Masjidil Aqsa, bang lôn tuan ban bandum. Bak watée nyan Nabi tanyoe na geupeudeuh tamsilan oleh Allah, sebahagian daripada kebanyakan tamsilan Nyang jeuet keu peulajaran bagi umat, malam nyan na geukalon lé Nabi tanyoe seseorang yang sedang berjalan di ketika meurumpok batée, cok batée péh bak ulée, beureutôh ulée, beukah, klik, kemudian ulée nyan gét lom, kemudian lheueh nyan cok batée péh lom, gét lom, kemudian péh lom, klik lom, gét lom, péh lom, klik lom, gét lom, péh lom, klik lom, gét lom. Nyan keu sabe-sabe. Rasul geutanyong, "Jibril, ini tamsilan apa untuk umatku, Jibril?" "Muhammad, itu tamsilan untuk umatmu, Muhammad, yang beu-o, yang beu-o untuk melaksanakan salat." Kayée nyoe abang-abang lôn tuan malam nyoe, momen memperingati Isra wal Mi'raj di kupi nanggroe nyoe, dak jeuet sumayang bang bék tatinggai. Sumayang. Sebab sumayang nyoe jih kon untuk akhirat mantong. Di dunia kita butuhkan fadilah dan kelebihan salat itu sendiri. Tanyoe han akan tamancapai keluarga mawaddah warahmah dan sakinah abang lam saboh rumoh tangga apabila sumayang tanyoe hana. Inong sumayang lakoe hana, lakoe sumayang inong hana, nyoe hana peulumpo keluarga tanyoe akan mencapai bahagia, mawaddah warahmah dan sakinah adanya. Walaupun kita hidup bergelimangan harta. Sebab harta nyoe, ibu bapak, bukan satu jaminan seseorang akan mencapai kebahagiaan. Walaupun tanpa harta kita agak sulit bahagia. Genya. Peureulée keu péng wajar. Itu wajar. Tapi di ketika uang itu, ayo, uang itu bukan segala-galanya. Tapi mesti kita sadar juga bahwa segala-galanya kita hidup di dunia nyoe beuna péng. Beuna péng. Nyoe untuk seumangat tanyoe nyang agam bék beu-o. Bék enteuk seb enteuk ureuëng kata-kata, "Uang itu bukan segala-galanya." Han seb, bang. Han seb. Jinoe bék jiôh lôn peugah. Bék jiôh nyoe, bék jiôh teukheun, bék jiôh teukheun. Boleh kita menikah suami istri yang didasari oleh cinta dan sayang. Oke, hana masalah. Tapi, meunyoe ka lheueh meukawen, cinta mantong nyang na, péng hana, ék jeuet ngon saya? Hana. Ya kan? Cinta nyoe kon watée na péng, ka hana péng, deuk sabe-sabe peue cinta-cinta. Han kanot-kanot u luwa. Lagée nyan. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan bandum, uang itu kita butuhkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tanyoe peureulée keu péng. Trok bak maté peureulée keu péng. Han ngon peue tabalot ija kapan dan. Ye teungku baca Samadiyah peue tajok. Teungku baca Samadiyah ngon nyoe, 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 nyoe. Ngai. Kon teungku geulakée, tanyoe beuna akai. Ka meunan jih. Maka nyoe ibu-ibu dan bapak-bapak malam nyoe. Nyoe biôk lôn ulang kaji malam nyoe. Di ketika tahôi teungku Samadiyah u rumoh tanyoe umpama, umpama dak jeuet kalau bisa, kalau na raseuki, bék 10 rubée awak nyoe ju. Hék nyan Samadiyah, ha. Meukuboh inoe binéh nyoe. Oh, teungku ka teupéng-péng, teungku kon masalah teungku teupéng-péng 10 rubée. Trok até awak nyoe. Kamoe seubahagian teungku kadang trok keunan kamoe kacuk Fatihah bebe nai. Kamoe kacuk Samadiyah meukuboh i babah kamoe. Tamah lah biôk teuh. Lagée nyan. Nyoe masalah meunoe, bang. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe inoe kuteujeuet kheun masalah nyoe. Sabab pakon? Kalau di gampông lôn idéh hana lôn teujeuet kheun nyoe. Meunyoe idéh lôn baca Samadiyah. Saban lagée teungku-teungku tanyoe inoe. Teungku-teungku di gampông tanyoe. Gobnyan han geuteujeuet geupeugah masalah nyoe. Maka ilôn kheun masalah nyoe, seunang that até awak nyoe. Neukheun laju teungku, ka gét that hadeuek kamoe inoe kan. Gét that seb jra kamoe. Makna lagée nyoe. Kon nyoe, kon masalah ikhlas ngon hana ikhlas nyoe. Kon masalah ikhlas ngon hana ikhlas. Makam ikhlas nyoe kon lagée-lagée tanyoe. Ayo. Meunyoe taharab tanyoe beu-ikhlas laju, bang, lôn tuan ban bandum. Ikhlas ini makam pemberian Allah kepada seorang hamba. Man ikhlas tanyoe nyoe makam syariat, ot na laju. Meunyoe na leubeh, ikhlas biôk keunya. Jadi, nyoe bang, bandum, bandum kakak-kakak. Taundang Samadiyah, kemudian teuk kamoe teungku-teungku. Tak na ureuëng meulinggai. Pakai Pakèk péng, udép pakèk péng. Di Krueng Raya. Krueng Raya Sungai Besar. Bahasa Indonesia aja kan. Krueng Raya Sungai Besar. Nyan ci jak u panté, meunyoe hana péng meudua ribèe, tajeuet tatoe iek apa hana? Jadeh dalam ileumèe tatoe iek na. Teumpat toe iek cit kana ureueng kumiet na. Teumpat jak bak mon cit kana ureueng kumiet. Tateubiet cit kana. Bayarlah. Meunyoe hana mubiôh, maka uang itu bukan segala-galanya, tapi kehidupan di dunia itu kita butuh uang. Bukan maknanya kita gila kepada harta, tapi suatu ketika kita butuh kepada dia. Geuh nyan jih udép nyoe. Bèk enteuk ban na péng enteuk teungku-teungku na péng, teungku-teungku ék boto umpama jih. Ai teungku ka ilét-lét donya teungku. Kon masalah lét donya, teungku cit lam donya udép. Na lam kubu. Oh, nyan butuh kita uang, ya. Maté, teungku-teungku jak u rumoh, seumayang manyét. Sabab geuh nyoe, bang nyoe lakèe meu'ah malam nyoe, lakèe meu'ah nyoe tacawo-cawo ju malam nyoe. Beulaku judul tanyoe malam nyoe ngaji sambil ngopi. Meunurot nyan ju. Terkadang raseuki tanyoe nyoe geupeuduek lé Allah Taala di luar nalar kita seseorang. Ya, ya. Na seubahagian tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala, geumita raseuki nyoe geujok raseuki lé Allah Taala nyoe bak goe catok, cuma tok tanyoe. Na seubahagian raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe, yaitu bak babah meuagen tanyoe. Makanya agen-agen tanoh bak babah raseuki. Gen Honda. Kemudian na kadang-kadang tanyoe nyoe ibu bapak tuan ban bandum raseuki tanyoe, nyoe kon di bidang harta tadi. Uang itu kita butuhkan dalam mencari rezeki, usahakan rezeki itu yang halal. Ya, ya? Kadang-kadang sebahagian na raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe bak pulpen. Ék calék tanyoe. Makanya abang-abang nyang ék calék, geuujoe-ujoe ék calék, kadang memang bak pulpen nyan raseuki keu nyan. Aduh, oh tanyoe. Saboh teken padit, tigo tanda tangan padit. Makanya abang-abang lôn nyang ék-ék calék singoh bang, di ketika kalian nanti duduk baik di DPRK, DPRA, atau di DPR RI ada kalanya nanti, jangan kalian lupakan kepada kami yang berjuang di bawah ini. Ya kan? Kamoe habéh-habésan bang. Uroe malam kamoe meujaga peuék baliho, peutron baliho. Kamoe pakat ureueng piléh awak nyoe. Jangan sampai ketika jabatan kalian dapatkan nantinya, kalian lupa kepada kami. Sigoe-goe kamoe jak u kantô seunyum mantong jeuet. Kamoe hana peureulèe péng awak nyoe. Kamoe hana peureulèe awak nyoe jok péng watèe kamoe woe. Yang kami butuhkan ketika kami sampai ke kantor kalian nanti, tanda tangan kalian. Nyan nyang kamoe peureulèe. Na leubeh daripada nyan. Ma meunyoe na péng minyeuk woe. Minyeuk geuh nyan. Meunyoe na. Nya, ya. Jadi mudah-mudahan abang-abang lôn nyang ék-ék calék bang, bila terpilih itu yang terbaik bagimu, mudah-mudahan engkau terpilih besok pagi. Amin ya rabbal alamin. Tapi nyoe doa lôn malam nyoe untuk ban bandum calék tanyoe. Apabila pangkat dan jabatan itu bukan yang terbaik bagimu, wahai abang-abangku, maka dak jeuet apabila jabatan nyoe kadang nyang tukang peutamong awak nyoe lam nuraka Allah. Jabatan nyoe nyang menambah dosa kalian di dunia, maka dak jeuet beugeupeujioh lé Allah tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét. Geuh nyan. Nah, ya. Nyan tanyoe tameudoa keu saudara tanyoe nyoe yang terbaik bagi mereka. Ha, meunan. Jadi kadang na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala, nyoe lakèe meu'ah deh. Abang, na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala preh ureueng maté. Watèe gob maté tanyoe raseuki. Na ya. Toh, ureueng maté tanyoe raseuki, awak peubloe ija kapan lé phon. Awak peubloe papeuen. Ha kan? Kalau seandai hana ureueng maté, soe pakai ija kapan? Hana mungkin gak icok bajèe ngon ija kapan. Dan tanyoe teungku-teungku kon tapreh si awak meuninggai. Ha kan? Kon makna jih tameudoa awak nyang beubagah habéh umu. Inan. Jadi, terkadang rezeki kita itu bak yang kira-kira hana tayakin inan, tapi inan geupeuduek lé Allah. Beginilah cara Allah menilai dan memberikan rezeki kepada seorang hamba itu sendiri. Kadang raseuki tanyoe bak ureueng meucre. Igob itu maleuek tanyoe ha. Ha kan? Itanyoe ka trép hana inong, untông itu maleuek jih meukawen ngon inong jih. Ya kan? Inan raseuki tanyoe. Kan tatu'oh tanyoe. Rezeki itu segala-galanya, Bang. Rezeki itu maknanya min haitsu, di mana kehendak kehendak Allah tanyoe mendapatkan rezeki. Rezeki nyoe ka na, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Bukan maknanya rezeki nyoe ka na, tanyoe cuman menanti kedatangan rezeki, maka ini tak baik adanya. Menyerah kepada takdir yang model demikian, itu kurang cocok bagi geutanyoe, bang. Rezeki ka na, tanyoe tinggai usaha pat geupeuduek. Dan perlu taingat, rezeki itu bukan hanya uang. Rezeki itu bukan hanya material, bukan hanya mobil, rumah. Bahkan rezeki yang paling rayeuk dalam tanyoe meurumoh tangga, bang, adalah aneuk. Rezeki yang paling besar dalam kita berkeluarga, anak. Nyan nyang paling rayeuk rezeki. Walaupun udeb tanyoe kaya raya, bila aneuk hana, terasa hampa kehidupan rumah tangga kita. Asyik bagus je kalon. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, syukurilah rezeki anak yang telah Allah titipkan kepada kalian. Intat aneuk bak dayah, meunyoe na lhèe intat meusaboh. Meunyoe na meudua nunggu saboh. Meunyoe teukeudi cit saboh nunggu. Tamong ngon tanyoe juga nan. Nyoe rasa syukur kita kepada Allah. Dubnoe sayang Tuhan geutanyoe. Itanyoe meunyoe na aneuk, bang, ya meunyoe na aneuk, babah tanyoe nyoe karu sabe. Peugah haba sabe. Teungoh tajép kupi beungoh, babah tanyoe cubré. Meunyoe bahasa kami deh cubré. Meunyoe bahasa inoe peue nan ni? Nang keu nyanyi. Ilong pak kuteupeue ma bahasa inoe. Nah kan? Teungoh tamangat jép kupi, teungoh tajép kupi, aneuk iplueng-plueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, teupok bintéh, cayée idong keu tu. Apa lagi ya? Tanyoe teungoh meuhonda, ék tanggul bacut, kamu mat, kamu mat, rot enteuk. Tanyoe teungoh mé moto, mangat, duek neuh. Enteuk yah rem moto keunong dashboard moto ka. Babah tanyoe marit sabe. Pernahkah kita bayangkan bagaimana posisi saudara-saudara kita yang belum diberikan anak oleh Allah? Bagaimana keadaan di rumahnya ketika mereka ngopi? Teungoh meukupi, peue takalon cit aneuk. Lewat mi nyang keu mi, peue takalon. Lewat lé inong tanyoe sigoe-goe takalon bak jih, jih kalon bak tanyoe. Leuet-leuet satu tulun doang kan. Mata sot-sot takalon kon bungu cit tanyoe. Cit ka lagèe nyan jih. Ayo, mé moto, hana aneuk, cit kalon. Inong kalau ada tanyoe, kan ali. Itulah. Dubnoe. Betapa banyak uang mereka habis sudah berobat untuk mendapatkan seorang anak. Trok u Peneng, jak u Malaysia, jak bak klinik-klinik, meulampau, ka luka puo-puo meulampau hana jih. Tanyoe bang dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe, na payah tameuubat? Hana, lagèe jeuneurok pageue rumoh. Dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe. Dan minta maaf nyoe untuk abang-abang lôn ilèe, teungku-teungku, adik-adik lôn tuan, kakak-kakak, ibu, makcik, kalian yang belum direzeki, belum diberikan rezeki oleh Allah berupa anak, yang perlu kalian sadari, bukan Allah tak sayang kepada kalian. Bukan Allah tak memperdulikan kalian, bukan Allah tak menerima doa kalian. Tapi peucit, geupeuteun aneuk lé Allah untuk tanyoe jinoe kakak, itu bertanda Allah teungoh sayang keu tanyoe, bang. Soe teupeue, sebab lam ilmu azali Allah Taala nyoe, bang, geuteupeue peue nyang teujadi, peue nyang akan teujadi, peue nyang ka teujadi. Soe teupeue kadang lam ilmu Allah Taala, meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe kakak, aneuk nyoe nyang tukang peumalèe tanyoe lam gampông, bang. Soe teupeue kadang meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe, aneuk nyoe nyang tukang hu tanyoe lam nuraka Allah singoh di akhirat. Allah tak ingin kita malu. Allah tak ingin kita duduk di neraka. Geupeuteun siat. Dang-dang. Kon hana geujok. Hana thon nyoe thon ukeue. Nyoe thon ukeue, thon ukeue lom. Nyoe beuseumangat udeb. Bèk lebai. Bèk enteuk ban 7 thon hana aneuk lahé. Bèk lagèe nyan tanyoe udeb beumeuagam, bang. Peuseumangat inong tanyoe. Hana peutakarat lé, bang. Umpama ikheun lé inong tanyoe. Hana peutakarat lé, bang. Saba ka. Lagèe hana meutuhan ka. Kayak nggak ada Tuhan aja kau. Bukan nggak ada Tuhan, Bang. Udah 7 tahun, Bang. Lelah aku dah. Berobat mana-mana udah, Bang. Hana thon nyoe thon ukeue. Meunyoe hana thon ukeue, thon ukeue lom. Hana thon ukeue. Nyoe hana cit 5 thôn ukeue. 5 thôn ukeue hana. Meukawen saboh teuk. Nyoe pih nyoe bèk kheun. Ya, bèk kheun nyan. Oke, nyan. Jadi beuseumangat. Beuseumangat. Kalaupun sekarang tak diberikan oleh Allah, ataukah sampai meninggal dunia kalian tak diberikan anak oleh Allah, yakinlah Allah sedang sayang kepada kalian. Ingat bang kakak, ureueng nyang hana aneuk lam donya nyoe keudi meuninggai, trok meuninggai hana aneuk, meunang seulangkah awak nyoe singoh di akhirat ngon kamoe nyang kana aneuk nyoe. Kamoe le keuwajiban kamoe peutimang deh. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe. Meutapih-tapih. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang nyoe keuwajiban kamoe bak aneuk nyang hana kamoe tunaikan. Teuadé kamoe ideh singoh. Bak watèe nyoe keuh singoh, awak nyoe leupah lam syeuruga, kami mantong meupayeuk-payeuk, inoe keuh kadang iteubiet kadang peunyesalan tanyoe, meunyeusai lôn na aneuk. Di gampông orang, bila tak pandai kita menjaga amanah Allah berupa anak, kita menyesal nanti mempunyai anak di akhirat. Pakon? Aneuk nyoe nyang tukang hila nyoe lam nuraka Allah. Hei, hei, pakon jipanas malam nyoe? Pangén neh. Awak nyoe nyang hana aneuk mudah singoh. Mangat, cicing. Pulan ben pulen. Keunoe. Ka siap bang ka. Itu blah neun yuk. Udkhuluha bisalamin aminin. Di likot nyan kan ibu-ibu. Pulan binti pulen, keunoe. Teuma. Udkhuluha bisalamin aminin. Tanyong lé malaikat seumayang na, alhamdulillah, biôk-biôk na malaikat na tak sibuk tanyoe gampông dilée. Kaya that pih hana, gasien that pih hana, pokok lapang lah kamoe geujok lé Allah Taala. Majlis taklim na kamoe jak bak kupi nanggroe, tip minggu na kamoe trok keunan. Malaén peue kamoe pike cit dua kamoe sagai udeb. Maneuk, aneuk bék sidroe meusikan that. Tapi kami sama-sama setia sampai mati kami dalam berumah tangga. Hana meucre-meucre kamoe. Alhamdulillah. Tamong macik, tamong macik lam syeuruga. Kamoe, oh ya Allah ya Karim. Pulan bin pulen. Bub taék tiji. Seulamat tanyoe, bang. Kita pentingkan diri kita sendiri beribadah di dunia, amal kita banyak, bi tron blah neun bacut. Kheun lé malaikat, "Selamat, bang. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Masuk abang ke surga. Gét, lapang tanyoe. Ilikot nyan ék inong tanyoe. Rot nan kai lé pun taboh. Gét nyan ék inong tanyoe, timang. Double XL. Ka siap mencik. Inan juput. Mulai cing jitron blah wie jak bak tanoh. Malaikat lah mak. Anco dak buat kak kah? Lagèe nyan. Biôk malaikat. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa na? Nyoe na ureueng rumoh geupuasa malaikat, nyoe na ureueng buka sidroe. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam buleuen Ramadhan inong, ngon di ujoe kuah dong seb i. Lhèe goe ujoe troh. Igob ujoe kuah ngon ujong lidah. Ah, nyet, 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 cut. Nyang hana puasa pane? Ngon aweuek ju. Wie hana u, nun hana u. Kureueng sira. Yo ti. Lhèe boh aweuek. Tu kuah ka troh jih. Tanyoe agam meukarat buka puasa, bang. Apalagi nyang piep rukok. Kita yang merokok, asap ho tamé. Taun itu bi. Meukarat nyoe. Kita yang perokok agak meukarat, oh, na syara bak kamoe Teungku, lam gamba Teungku, pudek kipah angén. Nyang gok tingkap itu biar cit asap. Hana mungkin cok uroe ka meuasap. Igop itu pui luwa. Adak tameusom-meusom piep rukok. Tatari. Trép tapeuteun. Mangat bèk lé dak itu biet. Bup itamong aneuk tanyoe lam kama. Asap jigai dalam. Takeuneuk peuleueh takot ipeugah bak tuan tanyoe. Tanyoe tinggai rumoh tuan dong. Ya, no, nek nong, nek nek, ayah hana puasa nek. Mangko hancô dah tanyoe. Inoe keuh hidup dan mati tapeuteun adanya. Oh, tapi nak. Anjir. Teungku, kan rokok itu asap, Teungku. Asap itu kan tak batal puasa, itu bukan ain. Kenapa harus batal? Hei, rokok itu batalnya karena rukoknya. Di ketika rokok jak bak babah tanyoe, inan bateue puasa tanyoe nyan. Nikotin nyang ipo sigoe dalam. Kalau gob laén piep rukok, tanyoe keunong asap rukok, itamong lam babah tanyoe na bateue? Han. Orang lain ngisap rokok. Ipo, tanyoe inan. Hana bateue. Makanya meunyoe tak masam tanyoe singoh, hôi ju aneuk tanyoe. Ka tarék beujab ju. Aleuh nyan ka poh bak babah yah. Masam dak yah. Nah, itu. Kalau dengan asap batal puasa kita, payah tapeuteun moto-moto bak jalan. Moto mianu. Kon biôk asap moto. Keunong meusen solar, teuradé tanyoe likot. Geuh nyan. Kemudian yang kedua, ini perlu kita hati-hati, kakak dan tuan bandum. Di ketika Ramadan nanti tiba, kalau bisa, kalau kalian jalan-jalan nanti, atau jak bak pasai, atau jak bak keudè, dalam keadaan hujeuen, dak jeuet bibir kalian, kalian ketupkan. Kalau bisa pakai helm. Bak pakon, di ketika bibir terkena hujan, lidah tanyoe refleks, ha. Itu biek jih. Ureueng teungoh grah cit nyai mita. Ketika air hujan masih di bibir, teutarek. Teujieb watèe nyan. Maka hati-hati nanti. Ya, hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Aneuk adalah rezeki yang terbesar. Maka berbahagialah abang-abang lôn nyang kana rezeki banyak. Jadi kak, inong tanyoe, tanyong tanyoe tamong nuraka. Di ketika istri duduk di neraka, apakah dia biarkan suaminya duduk di surga apabila tak menunaikan kewajibannya sebagai suami di dunia? Tidak. Han geupeudiyeu, han dipeudiyeu tanyoe lé inong tanyoe, bang. Walaupun tanyoe teungku, walaupun tanyoe yakin ibadah, tak dibiarkannya kita duduk di surga nanti apabila dia menuju ke neraka. Lam nuraka meucit, kheun lé malaikat. Nyoe puasa hana, trok ulèe hana, seumayang hana, lam nuraka. Malaikat, peue lom? Lôn ingin tuntut keadilan. Tuntut keadilan peue lom? Oh, keadilan, oh, beuna keadilan Papua mah. Keadilan kiban? Malaikat, saya tahu di dunia dulu banyak pengadilan, tapi sedikit kami dapatkan keadilan. Pengadilan di dunia selalu memihak. Lôn teupeue dan lôn yakin pengadilan nyang na dinoe, wahai malaikat Allah, pengadilan Allah yang menghukum begitu adil. Lôn hana seumayang, malaikat. Lakoe lôn hantom pernah diyue lôn seumayang. Lôn hana kutôb ulèe, malaikat. Hantom pernah lakoe lôn yue lôn tôb ulèe. Paleng teuk watèe iteubiet lakoe lôn teuk. Lôn duek bak leuen rumoh, lôn duek bak leuen keudè. Lakoe lôn teubiet ikalon lôn hana meujilbab, paleng ikheun, lôn talak lawan teuk, nyan iték bèk ka tuwoe kurong. Iték lôn kurong, jilbab hana yue cok. Geuh nyan. Jadi jinoe kiban, panggil suamiku. Bèk lé. Tanyoe cit teungoh timang langkah tanyoe keu meujak lam syeuruga kan lapang seulamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, deuh. Hai malaikat, "Bang, bang, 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 bang." Peue lom, tajak keunoe. Peue lom malaikat. Ci bang kalon lé, nyoe oh inong bang. Meunurot tumbo ni ho malaikat. Mang oh peuet sagoe timang. Ukoe han jeuet tamé ngon Honda. Becak beh tamé. Sakét ngon rek beh tulak. Kheun lé inong nyoe, peue oh cit oh. Ya. Takon malaikat, dia tak masuk ke surga Allah, tak selamat. Sekarang dia ke neraka. Tajaweueb watèe nyan. Malaikat, kalau jih lam nuraka, nuraka ju, peue ma urusan lôn. Kheun lé inong tanyoe watèe nyan, "Anessa, bang. Anessa. Kalau hari ini saya ke neraka, bang, abang mesti ikut saya ke neraka. Tidakkah ingat abang dulu ketika akad nikah dengan ayahku? Bak watèe nyan lôn teurimong nikah aneuk babah si bulan ngon jeulamé limong manyam meutunai. Sah-sah. Watèe nyan kewajiban ayah lôn terpundak bak bang. Namun kewajiban nyan pernahkah abang tunaikan? Kewajiban untuk bang didik lôn, bang ajarkan lôn untuk taat bak Allah, pernahkah abang didik lôn tuan?" Kon lagèe nyan, oh nyan kon. Ilôn kon sayang keu kah nyan na. Di lôn kujak di majelis taklim, kutinggai kah kumi-kumi aneuk. Kaya na lôn bagak-bagak kah nyan. Nyoe na bisa, bang. Nyoe na nuraka. Meunyoe i donya ideh mangat. Mangka apui ye. Kheun malaikat watèe nyan. Oh, lagèe nyan, beutôi lagèe nyan, bang. Beutôi malaikat. Jadi lagèe nyoe, bang. Istri, anak, harta, jabatan itu amanah daripada Allah. Menyia-nyiakan amanah dosa besar. Orang yang dosa besar tak layak duduk di surga Allah. Jadi kiban cit lôn malaikat. Bang, makcik, ikot ju. Dua-dua. Malaikat, peue lom? Bèk ilèe jeuet. Bèk peue lom? Lôn nego-nego lé ngon inong lôn jeuet. Nego kita dengan istri kita ketika itu, bang. Deh, sayang keu lôn jeuet. Han kateuteuingat kah dilèe watèe udép lam donya peue nyang na i gob kupeuna i kah? Peue nyang na di rumoh gob beuna di rumoh tanyoe? Peue nyang kah lakèe selalu saya berusaha untuk memberikannya. Gob bloe Nmax kah Nmax mutang-utang, nyang kubloe cit Nmax keu kah. Kulkas nyang saboh pintoe han kah nyang dua pintoe cok kredit, nyang kumutang jok cit keu kah. Bajèe nyang hana bak gob na i kah na kalon. Bajèe kah hana bak toko mandum teucok nyan. Mutang-utang nyan. Dubnoe lôn sayang keu kah. I gob na moto lôn kupeuna moto keu kah. Gob rumoh dua tingkat lôn kupeugöt cit dua tingkat, man tingkat ateueh hana bisa taduek lom. Ka awai kiamat. Rencana lôn dua tingkat cit, dubnoe lôn sayang keu kah. Dak jeuet, kah weueh ju keu lôn jeuet. Maksud bang peue? Maksud lôn nikah kajak ju keudeh, lôn kujak keudeh. Keu lé inong nyoe bak awai lom. Mak bak jaroe di ilan nuraka. Ilan nuraka. Inoe, meukarat kamoe agam. Awak nyoe meunyoe tamong lam syeuruga, mangat awak nyoe. Enak kalian. Hana tanggong jaweueb kamoe. Awak nyoe tamong syeuruga, kamoe tamong nuraka. Bye-bye awak nyoe. Bye-bye. Na meusangkot han. Tamong-tamong lam nuraka. Awak nyoe geutimang lé malaikat brat blah neuen bacut. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong lam syeuruga. Lewat awak nyoe lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon kamoe lam nuraka. Hana tanggong jaweueb awak nyoe bak kamoe, dub nan mangat awak nyoe. Mangat. Dak kamoe hôi tak mai. Inan tanyoe. Oh. Ilôn keudeh. Mah ilôn nyoe bagi. Bagi-bagi nyang gèt ju inan. Seulamat tanyoe, bang. Oh, hana lagèe nyan, Teungku. Inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Lakoe lôn sayang keu lôn, inong lôn sayang keu lôn. Kamoe ka hidup seumati ka lheueh janji, Teungku. Sayang nyan kakak, bang, di donya. Di akhirat hana sayang-sayang. Kapan sayang itu terputus? Ketika roh berpisah daripada jasad kita. Ketika tanyoe lakoe meupisah tuboh daripada roh, bak watèe nyoe keuh kasih sayang sudah terputus ketika itu. Soe nyang sayang keu manyèt? Mo, imo. Nyang keu èt nyan imo. Lheueh nyan peue imo? Hana tem sidroe inong jak peungon lakoe, ya, ngon manyèt meusimalam lam kubu. Awak nyoe tem jak peungon. Ada mai deungoe, ah. Na awak nyoe deungoe. Hana ureueng inong nyang ilap iku kubu, kaku kubu beuluwah biu. Pakon ka ikat na tu'éh ngon bang kah malam nyoe, malam inan. Hana nyan. Cinta dan sayang, menghormati dan dihargai ketika roh masih berada di dalam tubuh kita ini, bang. Ketika roh berpisah, teman ketika itu menjauhi kita. Sahabat dekat nyang pancong rukok, pancong kupi tanyoe ngon jih, nyang nai tanyoe nai jih, piek ngon nyoe, piek ngon jih. Nyang saban-saban, ketika itu dia akan memisahkan diri daripada kita. Ngon manyèt atau keumeungon. Maka oleh karena demikian, abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, nilai amallah nanti yang akan menolong kita di sana. Nyoe èt inong, gohlom aneuk. Aneuk nyang meupalét-palét di donya nyoe. Sungguh riskan tak ya? Nyoe sungguh ironis sekali. Jinoe aneuk tanyoe Aceh yang dikenal dengan seuramoe Mekah syariat Islam. Baru-baru nyoe aneuk tanyoe nyang begal, ya Allah ya Karim. Kiban keadaan tanyoe jinoe. Nyan jinoe ureueng ibaga teungoh yah ibaga. Antin teha nyoe. Laén donya nyoe, bang. Maka oleh karena demikian, Sebelum masa ini terjadi pada anak-anak kita, bang lôn tuan ban bandum kakak, tanamkan pendidikan agama bak aneuk tanyoe. Tanamkan pendidikan agama. Dah, nyang kaya, tawoe bak sot lôn bunoe. Kalian yang belum diberikan anak oleh Allah sekarang, itu bertanda Allah masih sayang kepada kalian. Ingat nyan, teungoh sayang Tuhan. Jangan putus asa. Usaha-usaha ju. Nabi Ibrahim geujok Nabi Ismail dengan geuteurimong doa Nabi Ismail, Nabi Ibrahim ketika itu, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok lôn aneuk nyang saleh. Geulakée lé Nabi Ibrahim watée nyan, "Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh," baru geujok lé Allah pajan. Di ketika usia Nabi Ibrahim alaihissalam, satu riwayat 86 tahun. Riwayat lain mengatakan, bak watée umu Nabi tanyoe, umu Nabi Ibrahim watée nyan 83 tahun. 83 thon, barulah lahé Nabi Ismail. Itu pun, na syarat geujok Nabi Ismail lé Allah Taala. Toh, meusunat. Sebab ureuëng meusunat phon lam donya Nabi Ibrahim. Awai teuh Nabi Ibrahim nyan teungku peue hana meusunat, nyan hana muphom lôn, leubeh hana inan watée nyan. Ata nyang hana, hana haji. Pokok jih nyang phon meusunat Nabi Ibrahim lé. Padit umu Nabi Ibrahim geuyue meusunat lé Allah Taala? Umu 80 thon. Untông Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe peue bang geuyue meusunat umu 80, kon tanyoe meusunat, ureuëng yue tapeusunat ramé-ramé. Untông Nabi Ibrahim. Ibrahim, lôn tuan ya Allah. Meusunat. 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 Dak 80 meusunat. Meusunat Nabi Ibrahim. Dokto gohlom na watée nyan. Mudim gohlom na, dak mudim, mudim gohlom meusunat watée nyan. Nyang keu nyang phon meusunat. Ibrahim meusunat keudroe gobnyan. Lheueh meusunat, baru dihadiahkan oleh Allah seorang putra yang begitu saleh, yang tiada bandingannya, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Dubna saleh Nabi Ismail. Keuneuk sie takue di jalan Allah, Ismail ketika itu mau menerima apa yang diucapkan oleh ayahnya. "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, peubuet ayah. Mudah-mudahan ayah membuktikan lôn bagian daripada orang-orang yang sabar. Sie takue. Neuk tanyoe tajak sikula, tayue jok, tayue jak sikula payah tameupaké lé. Tayue jak bak beuet payah tameupaké. Nyoe untuk sie takue. Nah, masalah. Dubnan saleh, saleh. Hadirin ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyang ka nyan. Jadi, ureuëng nyang beu-o seumayang watée nyan, azab dinampakkan oleh Nabi, oleh Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad meu'en péh-péh ulée. Di dunia nyoe ibu bapak, ureuëng nyang hana seumayang nyan akan hilang keberkahan umurnya. Usianya itu akan terpakai kepada sesuatu yang tidak bermanfaat, kepada sesuatu yang hana bernilai ibadah di hadapan Allah. Umu panyang, trok cit 80 thon, trok cit kadang 90 thon. Sebab ureuëng-ureuëng Batak trép meuninggai. Cit ka meunan jih. Fir'aun, teuingat banyak Fir'aun, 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 Fir'aun. Fir'aun. Fir'aun nyan umu jih 600 thon. Diakui dirinya sebagai Tuhan 400 tahun. Ureuëng lagée nyan cit trép maté. Makajih ureuëng hana seumayang, ureuëng hana puasa, oh, trép meuninggai bakalan. Nang nanya, Pak. Trép meuninggai. Maka meunyoe keuneuk panyang umu, teutap nyan. Ngat nuraka preh di akhirat tengok. Peue nuraka nyan ata nèk teungku-teungku kon cit. Lôn kadang inan cit ngon awak nyoe tengok. Pada tuwoe tanyoe. Nyoe tanyoe haba peuingat-peuingat dong. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, patéh-patéh han bak bèe deh. Ilôn kutan lôn peuingat, teukeudi geutanyong lé malaikat singoh di akhirat, na peue lôn jaweueb ka jeuet. Nyoe untuk peuglah droe lôn malam nyoe. Maka tanyoe adék-adék teungku-teungku deh, apabila kalian berdakwah nanti, apabila kalian membuat pengajian nanti, hana ureuëng na jak tapi hana ipatéh peue nyang takheun, hana ipatéh han keu. Untuk supaya nyoe singoh na peue tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah. Ét nan mantong, jangan bosan kalian berdakwah walaupun orang tak mau menuruti apa yang kalian katakan. Sebab tanyoe hana mampu tajok hidayah adék lôn tuan ban bandum, cuman bisa mengajak, sementara hidayah itu adalah hak daripada Allah kepada siapa yang ingin Allah berikan. Lagée nyan. Nah ya. Jadi, ureuëng nyang hana seumayang, keberkahan hidupnya hilang. Ketenangan batin hana. Sebab ketenangan batin nyoe awal daripada kita mencapai mawaddah warahmah dan sakinah lam raboh rumoh tangga. Harta bukan satu jaminan untuk mencapai kebahagiaan. Kalau harta nyoe jaminan untuk kebahagiaan, sungguh ureuëng kaya-kaya hana mupake. Tapi kenyataannya cuba kalon, nyang ramé mupake, nyang ramé mupeukara, nyang ramé meucre, ureuëng kaya apa ureuëng gasien? Nyang nyoe lakée meuah malam nyoe, nyang ramé selingkuh, nyang kaya apa nyang gasien? Maka berbahagialah kalian, wahai para istri yang mendapati suami kalian itu miskin. Hai. Nyan, meunyoe lakoe tanyoe hana péng, uih, itu hak mutlak kita. Ho ijak, ijak ri. Nyang bak tanyoe iwoe, nyang keu tanyoe dah tijik teurimong jih, nyang laén jai dem.